No, por favor. Bien. Ya lo estoy sacando. Bueno, ahora vamos a ver cómo se siente una bala. Ya tengo 3 nervios. Listo. Ya saqué una. Mira. Tócala. Tócala, pues. Ya. Vamos a probar. Por acá arriba. Uy, ¿qué pasó? ¿Salió? ¿Se cambió? ¿Cierto que estaba acá? Ya. ¿Se cambió para acá? Pero colócales todas. Ah, verdad, sí. Voy a colocar todas. Pero por acá. ¡Ah! Esto se da vuelta, po. Sí, po. Ahora sí, po. Ya le voy a colocar todas. ¿Qué me dijiste? Colócale todas. Kiko, Kiko. Kiko, cacata. Kiko, Kiko. Para colocar esta bala. Listo. Ahora sí. ¿Ya? ¿Callaste cómo fue? Cuando yo como que sentí algo. ¿Otra vez? Voy a cargar. Ahora sí, es que si tú recargáis, después esta sí que te queda sola, así que hay que dispararle. Ya, otra vez voy a tener que hacerlo.